In way simna ta nuun fog we andoona yee owey seetanaa la toute nouvelle chaine Baol News. In way simna nuun a paax a paax no gon nuun fo simangol nuun laya nuun e koy emission ne i mbi'ina yaaga gari an cosaanof i mbarno mbi'aa no ñaal xarɓaxay fo ɓetik fu watna i ndet ndeet koy o maak mbaxtaan fo ten no ka ando naye ka ref cosaan fo ada no sereer. Xaye koy a ref notre première sortie, a ref emission mbéraan i soogano mbi'iido yo ngariid mene xaye me ando naye ten refu o Mbengaan aussi population Mbengane ne i soɓna mene te ref simna den o maak fo njaaƴ tew fo o koor. I leya nuune Mbengane koy we na ndeta yo chaine YouTube ne, village leŋo, saate fa leŋ fa ref na kama qalale sag na Dakar, Fatick Dakar axe nene refu, a fog no commune Patar kama panale Patar Liya. Mbengane koy oxey refa aussi à 3 kilométre de Somb Yandé Codou, manam kilométre tadik. Émission ne bismilahi rahmani rahim to sutu teen alhamdoulilahi rabbil alamin. Kon Pape Malick, xaye Baol News a ngara ɗetidong, i mbaro mbaxtaan fo no ɗaap yaaju, mais bala kaga i mbug rek i ngaƴong o simin téléspectateur ke ando naye owey setana la toute nouvelle chaine te ref Baol News avant i ndoka no ke ando naye ten refu waxtaan le. Kon i ngaƴong o simno o fogo Mbengane, mais o fog Sénégal, o fog sereer we na setanangoyo. Kon bismila Pape Malick. I musluwanga no seytaane bo pare te ref ausubillahi mina seytaane rajim, yasam i mucoyo teen. Me xaƴtoona fa layof ndiiki Thiare menum tamle it ka te ref bismilah rahmani rahim, i commencer tinoyo émission ne, ngeɗa te fag na alhamdulillah rabil alamin, wasana xaq mboolem we na nan gilu kana mbudin, wasana den xaq xu gañuma teen kam faley te wasanam, yaam faley nandu neen. Simna itam wo fo xoxodof Thiare ne laytanoona, o Mbengane oxey ndeer Gosaas fa Somb, inoranga Somb kilométre tadik o ñaaƴ ka daaw o Mbengane, ñaaƴ kilométre xarɓaxay fo kilométre tadik daaw Gosaas. Mene o Mbengane a refu, a ref no cat ke sinig. Itam i tamle a i mbugo tamle oyo meke émission na i mosna mbi mi fo ten, ley unoyo te nanel to fuudand. Ndiik koy i mbugat no ley nu nanin mbudinoyo kenu mbud ka ten, ten ref wiin we fo saate fe ando naye meen genum leytan meen ten i mbugu nu mbud Thiare kene um leyka fula ten bo. Saate fe xoctuwa mbane ta sosena Mbengane? Iyo, saate fe o Mbengane oxe sose, yaam leykiim na no 1900 nangam, kon ka i leyit ka a tuɓaaɓ a nan nen kam liira ke buguma ley. Saate fe Mbengane ke waagonga ley oxe jega xa qiid 800 fo xa qiid ɓetaɗak, tena jega meke i tolooxna. A reɗ'a meen koy, ndaa ka reɗ'u pinda koɓ, oxu refna a sipna xa qolum, danaka te ref ka fadna pin naxik mba ɓetik da nde'u meen boye a ngasale waqeena bayul da soogo mbokatoor. Ye da mbokatoorna meen fa ndiik o mat a fi'a xa qiid 800 fo xa qiid ɓetaɗak. Ten ref a ngasale refna Ciñcin. Ten ref a ngasale refna Ciñcin, ngasale fokatu wiin we mene. Saate fe neen meen xa qiid xa poyene jega fulu, fada fule xa qiid 100. Naga watu a jega teen solo pour i njeg biographie no saate fe, and aussi cosaan ne, parce que ka jeg na solo yo i lalitoyo saate fe te ref saate cosaan. Kon Pape Malick ga i ndet ka rek no ɗaap ne xaye i mbaro mbaxtaanit ke ando naye ten refu histoire du Sine. Histoire du Sine koy dabord xa atu a sinig, Pape Malick, xa fogo ke rimna a sinig bata xooytel gona Sinig? Bo i ndeta sen a sinig, o kooro xaana leyel Maysa Waly Dione ten ni'un a sinig. A sinig a miña meen yaaga Maysa Waly Dione gare, nda ye Maysa Waly Dione a garna koy yena xottu mata meta fiisna da leyel a Mbisela lana paam Juwala bo o ndok saare leke rokna ndeer in fa Gosaas, meen a sinig a fodu yete jeguna a ni'na sinig, nda pañit e a sinig a reɗ'a meen nda ni'aan nene. Mu refna maada ngen na a njegan u gon, ndaa ye Maysa Waly fe andoona yee ten eetu refo maada Sinig koy, refna refo maada Sinig, a jega Sinig tout. Yete sipna o fiisel koy, a leye meke mat saax le fop a mbokatoora ye mi refo maada Sinig. Yenani una Sinig, da leya ye o loqo yaay fiisu a Sinig. Wiin we mbooge yaay nene sax na yo, xa'a o loqo yaay o ɗeen yaaya ni'a ni e yaay ne saxna te o loqo yaay fiisu Sinig. Wiin we den na nanta a mbooge o loqo yaay a ngotu a mbiistin a Sinig. Ka o loqo yaay fiisu Sinig, o nanangan o ɗeen yaay fiisu a Sinig. Maysa Waly Dione ten o ɗeen yaayum eetu jega Sinig. Yete wasna a Sinig yit boye maye koor a ɓaat na waasa, o leŋ mose jega Sinig to refe o ɗeen yaay. Ten tax ta lay o loqo yaay fiisu Sinig. Ye Maysa Waly Dione a ni'una koy, a ni'una Sinig o Palalaan Siin, danaka lak ke fop a ngetayo no gon leŋ den fop. Ku da mbugna lay xan siife gar a Sinig Siin nene bo ga'ano ye maat ɓaala watna bo Senghor a gar sax, a esale ɓaata gar ta leye Sénégal. Kon tig no kelwaar refe caaxaan. Maysa Waly Dione ni'na Sinig, ndaa ni an nene yen Maysa gare. Maysa koy yete garna fa ndiik xa kiid xa miñu yo, yaam maad 12 fo maad ɗik den ñaaƴu meen na maye koor. A fadata koy maad 16, maad 12 fo maad daduk na ñoxo baay feke falak na dodel fede faak ñoxo baay Fatou Diene ten fi'in daduk Sinig. Kene refu cosaan, kene waralu gona Sinig. En tout cas a jega solo lool no kene garidona ndiiki te ref a Singale. Kon i mba ndame Maysa Waly Dione, comme te laytuna, ten eetu ref o maad no Sinig. Kama sinig leene i ndok i yoq kaayo bo ndiik fo yaam a fiya nen i leyangaan aussi xan i leyo mena leyel Diakhao Sine, to i leyanga Diakhao xan i ley o maado xa ley geena Buur Sine. Ten itam est ce que a waaga gar o ndik rek no ke ando naye ten refu matum? Iyo, Buur Sine ke ka may. Mais Buur Sine Coumba Ndofen Diouf particulierement. O maada Sinig ke xotitna na Maysa Waly bona Coumba Ndofen fop maada Sinig a ni'e. O xes anga jeg o maada Sinig, oxe nana ne nu leytan na tuɓaaɓ, o xesa gon lu jegoona, o jeganga Sénégal o leyel président diw. Nena Sinig a nan u, oxu jegna saax le wo ref o maada Sinig, ndaa xano jeg gon. Ten taxu te o maada Sinig Coumba Ndofen fa maak. Coumba Ndofen fa maak maatum maat mbelu reɗ'u, may e a ñox, may e fitna. Yete jegna saax le danaka o xebwanga we calfa fa ngas rek re'u meen, fitna may e teen, yaam a ñoxo maat oxe ɗomta na ñox mba ngeex kene fop jeg e no maat Coumba Ndofen yete jangna maat ne. Ten Coumba Ndofen fa maak fene laamtoona. Ndeer Coumba Ndofen fa maak fo Maysa Waly Dione maad mayu ñaaƴayo meen. Wene a njopir ngeex, wene a maya ñox, weke a njopir tig ɗomu, wene njopir tig pelu comme Coumba Ndofen. Jega wa moƴna mbela Coumba Ndofen maat, ndaa Coumba Ndofen koy maatuma foga no maat ke moƴna mbel. Kaga jega solo, maatuma foga no maat ke moƴna mbel. Kon Coumba Ndofen faaga i yoq kaa i nanana Buur Sine Coumba Ndofen, nanoyo aussi o xene ando naye ten refu Maba Diakhou Ba. I mbugu o ndik rek o a fiya neen histoire o a jego xetano la xew ina. Est ce que waga gara na in no xetano lene, nama demo'ooru? Iyo, Coumba Ndofen fa maak a qetum fa Tafsir Hama Ba. Bo i leya ke a qet den yede nqetna, i ley ke rimna a qetale. Ke rimna kon. Yaam ku ga'oona jega yaay. Ke rimna Coumba Ndofen fa maak fa Tafsir Hama Ba a ñoxoroyo, refe Tafsir Hama Ba a refo noon Coumba Ndofen, refe Coumba Ndofen a refo noon Tafsir Hama Ba. Ka jeg ka rimuna, seytaane rimu a ndeer den bo da ñoxor a ñoxa ɗomu to ndefe fañ. A Malick, xa waru ref seytaane fe? Seytaane fe, o leyanga ye seytaane, mu retoona te seytaane ka jeg ma o retanga o soɓ ma o jaf no kiin, ndaa soɓkiro ma o jaf seytaane de jafo lene jaf seytaane fe taxna wena nqeto jeg ke. Xano soɓ ma o jaf no kiin te caare ten xoɓatu ɗik wene, seytaane roku ndeer den, nda caare ten xoɓatu den, wo refatu seytaane fa. Seytaane fe xoɓatna den, waamo leye roga ke re'na ka doonin no ɓay no maad mba boga salma xire mba cedo mba ɓiy no maado nga leyoogena Lat Joor Ngooni Latir. Lat Joor Ngooni Latir ten raaytu Kajoor ba fadiida Sinig. Yete garna Sinig, Coumba Ndofen fa maak a soɓu te jega a Sinig. Yete garna o Jaxaaw yit, we andoona yee den ndeeɗu dag ke andoona yee den muur'u a Coumba Ndofen a ndeerinoyo, te lay fa den ee ka bug o ga' o maad oxe. Wene ndefna dag ke ta nga a Coumba Ndofen a layin ee jega ke nar oxa na laamtang, a lay ka bugango ga'. Coumba Ndofen a laya den ee ngooyeno yoon fo ten te gar ten soom, yaam ye Lat Joor a gara a yoona fo fogum leŋ teen, a yoon fo xaaritum leŋ teen, a yoon fo we ta genit no gentandum leŋ teen, a jega wa ta yoonitna a raay fa den. Da ngar a nqota Lat Joor a ɓisin ma Coumba. Coumba Ndofen a simnir fo ten a laamtin ke refna o jafum. A jega xa rokna ndeer Lat Joor fa Coumba Ndofen. Lat Joor a layanga ba ƴut ta laya Coumba Ndofen, Coumba Ndofen a lay ta laya Lat Joor, yaam Lat Joor nane a seereer, Coumba Ndofen nane a olof. Lat Joor a leye mi de kam ref o ɓiy no maad, ref cedo fa genna no saaxum ba bugo doonel ma gaci, a bugo newɗandel doole. Kaaga taxum bug ma laqwuma waaɗ doole bo jegin dako xaad no foges. Coumba Ndofen a lay ne axa te axa, ta lay kiin de mu ta xonna fogum mbarun ma, nda nene leyoona de miyo kam adoora sinig, nda refe ye mi saqu dogal fe fop nu layma nen na jeg ka. A soɓa sinig oxu mosuna jeg ko waaɗoogu ke ne misal ne waagona ne waagano leyit xaye wiin we bo da nanin gouverneur. O refanga o maad o Jaxaaw, moof o Jaxaaw mu refna wa ngen na ma xano waaɗ oxa jiitena den a ref ma o maad, nda o xet den toujours kene da leya no camano ke i ndef na assembler, o xet den toujours o Jaxaawo. O ngoolo ngu refna xana ɗeet teen alxames fa leŋ da nget o Jaxaaw a ndef ma alxames jumaling bo samedi da ngaad, oxu refna wetandooxe saaxes nangam xewuta. Maad wene we moofoga o Jaxaaw ka jegoogu o maad oxa refeerna o maad a sinig, somba jeg o maad da layoogun Bumi Somb, o Njooɓ a jeg o maad da leyan Sangi Njooɓ, a Njafaƴ a jeg o maad Ñaxar a moofoogu, a Toucar a jeg o maad, Joyin a jeg o maad, Juwal a jeg o maad da layel Lam, ten tax ta leya ye Lam Songo Juwala. Nda wene fop maad we moofna maaga alxames a fadanga xana ngar a ngeto Jaxaaw. Lama leye a Juwala daal jir nangam na waaja rokiid ma, mba Juwala daal ka jeg ka wiin a ngeta maaga ka qicrayo nangam to andim na fi'tan ma, a wetandu ba ƴut. Bumi Som xa ando somb de nangam ref ma jam fa ɓor ref maaga nangam fa nangam, ta laam xana laamtel Sangi Njooɓ, Sangi Njooɓ a lay a saaxes de nangam fa nangam ref maaga nangam fa nangam bo fop a teew. Da ɗeet oxe adwan na maad wene fop o Jaxaaw moofoogu, a leyne kene xewna fop xa ando teen, da ɗeetoyo na da ɗaaptuna, ten ref ken de la conseil de ministre, da ɗeet na da ɗaaptuna. O maad a yooɗ o ñuxrum koy a leye ndiik koy saax le fop nangam fa nangam a xewatanga nangam na fi'kel, kene Macky Sall a fi'na miñan saax le fe. État urgence a miña meen, o maad a retooga bo ta miñ ta lay état urgence, o kiin soxkate ba foxa, o kiin fuudinkate, o kiin wuqkate, kiin fi'kate dara. A sinig fop o maad a fi'oogan ka xes ka rek a leyin fop a ngaad, oxu refna lay o maad ale saax le fata nang tek, nan katiro ndeɓanonga xana wuqa, nan katiro xana foloƴuwa, oxu foloƴuna o maad a xooyonga jengong. Kon état d'urgence ette mene. Ette mene a miña meen. Cosaano. Cosaano. O reɗanga meen bo état urgence a inoox, o wuuqa, o ref no qol bo ta miñ o wuuq mba o xawlook wuuq bo o maad a nanin, o maad o xan saate fa, yaam o wuuqtanga soom xano maad oxe soma nanin ta ɓisong no maad. O refanga o tew da ɓisong cupaan ma Linguère ta jengong maad rew wa waama o jengel. Ke taxna état urgence a jeg bo ƴut so o wuuq o jengel teey, yaam état urgence xire fa na waajel taxoogun xan i mbadiid ten ta paam, mba jir la rokna no saate te ba leŋ a tat no leŋ, ba leŋ a dabato leŋ ba nangam, o diyanga fi kaaga o maad a fañta, o maad a jengong. Bo ya kaaga watna wo mat fogatiro no wa na wana mbuqa, ko jeng tel o Jaxaaw moof ma. Ye andoona yee kene xewa koy i numtooxiid, ye andoona yee kene xewa koy bo assemblée jeg ta laya Lat Joor ee reti koy a kaaxo o moof ma, yaaga ministre fe na saqa ka farna no genar Samba Rembende a ni'ooge a ni'e a gena kaaxo, oxu ta waag'ina ref yit o koom mu andoona yee wo ref dode ministre faaga a kaaxo o gen ka o kenar a garangan saax le xa generna saax le wona saqkan. Kon Pa Malick wene fi'a nen a njeg'ayo organisation de. Manam mbokatoor ne a xenan e bata xen, oxu refna rek a jeg a calel ka andoona yee ten doxne war no ñaaƴin, comme nene laytanoona. Ga ta ref nen genar we, a jega ma andoona yee o xaaga ten saqu ke xotna no walum genar we. Kon kaaga ka fi nen aussi refee buleet de. Caare o seereer ka teelo waag xooxum. Kene ga'oona, ne ga'oona maata ñaaƴta, maat yaxgu nene refna meen, maat nduɓaaɓ nene refna meen, ne ta ñaaƴta, ku ga'oona ten ne ta ñaaƴta, nene o seereer a organiser it u maat bo ta ñaaƴta naaga. Ye diina l'islam a garna, ke diina l'islam a ɓisiidna fop ka soɓ seereer a saqin, a organiser nen ne sari a ñaaƴta. Seereer a organiser a xooxum bo ne sari a ñaaƴta, ta ñaaƴnita neen bagage um. Seereer a miña leya ye a felanga roog fo o tulerum Xamad, yaaga ande Xamad salay fo pangol ke ken sax taxe i ne in a pangol niyan, pangol a pangola niye. O ga'anga mu pangol a ndefna, da ɗeeta toma sip ma a pangale, a pangale ngool ne leyel, a pangale ngool ne daal. O jurangaan fo soow ku xeɗoona xan rooga ci'ngo ten. Da ni'atan a pangool, da njuura maaga fo soowiin wene, njuura fo'oy wene, njuura tig, parce que cini ke ka jeg ka da mbug. Nu nanga njuurama fo soow, roog fu feed na cini ke ngaranga metan ka moofa ma wene ndef pangool ke. Nu ngijanga njuur fo soow, cini ke ndamo leŋ na nuun ndax nu at fo soow bo xa ɓiy den a ñaam, da ndam teen o leŋ, nu ndet njuur fo soow, da met fo soow ole, ngaƴo xaaga te ey ka juranel mene cuura xatu. Kene taxa i inu. Samba Rembene gara ɓisa lat joor kaaxo, a moof fo ten maaga, o maada moofa sin, o maada moofo Jaxaaw. A Sambele jega ta weecin maad we fop a ngetayo ta weecin bo da ngaad. Nda yit comme Samba Rembene saqun guide, nda ga'a ne da leya no kenar a inoranga mana a gar re ministre Affaires étrangères na saqan nu ne leya ken da leya guide, ndax guide ref xare oxe na lalta ye mene ref nangam, kene ref nangam nangam. Samba Rembene a guider a Lat Dior, a ɓekan kama sinig, a leyane mene ref o mbulane ngay naak, mene ref wirloox ɓaaxum, pour wiin we mbago nan kem leya rek, mene ref mbin yoro, mene ref a tetar, a lalan caate nan nene cosaan ken saax le. A ngesanga rek, ngirandanga rek, da ngaay pis ke a ndet, ta lalane mene ref nangam, mene ref nangam. Samba Rembene a ref guide um, a lalan kene. A jeg comme na ando naye ka ɓisin tag jam, a leyid a lal kin tag jam fo secteur o Mbuma, da moof ma bo kiran ta jopir bes alxames, da ngata a jopir bañ somba inoor somb teno, a reta na assembler fa Jaxaaw me maad we mbarna nget. Ye da ndetna bo bañ a jela, a ngekoox yaam a ngekoox a miña. Ye ta jela ngeekoox, Samba Rembene a nan ne pis ne Bandia ñaaƴta, ta and a taparkale, a taparka ref ne pisa dalta. Yaaga oxey ŋaaya o ding wajandola da leya jambal, ta waag cal lool, ta nan Bandia cal na gara. Samba Rembene a ƴaqiloox a leya Lat Dior e fat i ndaapin pis ke, i ndaapnange pis ke, Bandia garanga ba ga a in to ande in, xana xaƴa in soox da ƴufin. Bandia nang ceek a geen wa pok pis ne, a nan o ngirpo nge, o ngirip ref nene pis a mbi'a ripiti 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 ripiti, da ngirip bo nanatiran, ta continuer, ta dal fo suuriid, da mbi assembler den na alxames fa, a mbe ma na jumaling fa, a mbi bagage den, anda tig no maad roga feed jumaling bo kiran na da mbugo a soor. Bandia leye maad Coumba Ndofen te a te o ngirpo nge nan ma fede faak kiran yem gara ndeer ngekoox fa mene te xaada fara fa Ndofeen a kaafo yiin o ngirip xaro te hey ngar yo weec anum. A jega wolof fa inoor na Kajoor a gar mene kat, o xa kaafo ma Samba Rembene kam weec un yaaga bo ndiik ale ka neewɗandel doole no saax den, a waaɗa ma ta laquna ba jeg doole. Bañ Somba leyne wolofo te axa, te leyne wol na koɓala, yaam ka ta ñaaƴa fo ke ta leyonga fogir ke ka yooɓo ley kene ta fi ka kaana de ba geekin no saax le. Bañ Som eetu fañ den fop da mbokatoor a mbañe ref ke meen. Coumba Ndofen waage taaga tig ka adoor saax le nda refe ten na ɗoqan, te leye kon a faaxa. Da ngaad, te moof bon tening fa, ta lulta Samba e atiidi ke naroxe Lat Dior a gar, ta leyne saax le njaɓe o ref meen, laamtama den nda njaɓe a te axa te. Ndiiki koy te leyne kam xebil kang kaxoon. Ndokores ref maaga, retanga leyne tokores Coumba Ndofen heblaxam meen, o retanga xano waago moof ma. Kon a pare a pour a sutinoyo a Sinig. Sinig bata xool, wiin we njaɓange xana sutu te ret. Samba Sembene a leyne ko waaj ka a yoona fo o siir no xaana jalanan fe, yaam cambar kene mu de nde'ina yoona fo siir no xaana jalanan galaaj ten faal wa de ndeta mboot a ɗaap pala o ngir boog da nguɓo ngir. A leye ndiik ne i mbi'ka comme sereer kene ñakta in tegin ba suta in saate fe, adna woore fat i mbiyan o maadoxe mandarga na ando naye i moofanga bo feet i mbugangano mbet xan i andan. O sirnoxe leye ka i mbaɗ kam bin ka tere la ando naye fo'oyum bindit kan galaja miña meen, a bindanga ayane fa fo'oy oxu xumuna fo'oy na ñaam kang. Da ngiris muus a mbintinoyo aya na a mbi'in te fi nen kalpe maak, a ngara coox na Coumba Ndofen a leyne ko ño'kan fo liir yaxgu xuman no cokof ta fodang fara fo damb mu refona fato saqin. Kaaga piège o. Coumba Ndofen a jaɓ kaaga, a cooxit dalde la ta ño'el fo liir yaxgu tereer fop ka yaxig. Roga feed Lat Dior a départ a ret ya ta fadna Kahone, maad Kahone a leyne waag kiro ref meen, ke taxna tokor jaɓe o ref ma ten na tax ka jaɓ kiimo ref meen, nda anda ne fika ko suur ka Nioro ma Tafsir Hama Ba. Lat Dior a suur Nioro a soɓ ka Hama Ba, ande Hama Ba andirana kon dena nan ra ta fad a simnir fo jawrin ke, a leya dene mi de kam soxla o sirnoxe. Sirnoxe a leye fata fadiid, te ret a leyo sirnoxe kam yoon fa a ɗat refo cedo fa inoor na Kajoor, bug uma moofuma ñootnu bo jeg doole yaam kam laaco neew doole. Tafsir Hama Ba leyne mene de xu bug na ref meen ko ruusu ka ley ashadu an la ilaha illallah jul a xoora sogo waago ref fa in. Lat Dior a leye jaɓaam kaaga, ta ruusa Lat Dior a luusa laxaɓ ale te yoonit na fop den fop da leyna ashadu an la ilaha illallah, a moofoyo koy rip Nioro. Nda a moofayo Nioro koy, nda Lat Dior ka moofa bo tamin te gar leya Coumba Ndofen o dimle angam ɓaatama laxaaɓ um reta Sinig i ngefin. Yaaga oxey commencer a fokata. Fokata den koy Coumba Ndofen ande a Tafsir, Tafsir ande Coumba Ndofen, Tafsir Hama Ba ande a Sinig. Te leyne ma ref a Sinig, te leyne a Sinig oxe no saaxo lene mene gartu Bawol ndeerum fo me dala Dakar daal saate fa leŋ o maado leŋ ñaaƴe meen. Tafsir Hama Ba leyne yaaga faaxa. A soɓa koy no ngir po ngaaga ley uma nuun maaga bañ somba leyit u Hama Ba ye a leyit u a Lat Dior i ƴufin yete retna tag jam a leya a Lat Dior e ga'a mene ndiiga sutwanga bes nangam ten xa cul xe na ngucuka mene cer nje ka a jega maad nguloko xana leyel Jecaas ka xon a mboyum taaga dame cer nje la fo mboya la fop ñaal lengo o maad sax xana gar ten. Lat Dior a geek lele rek ta leya Tafsir Hama Ba ye dimle am bet ko maad warino ɓaatangam a laxaɓ i ndet ta um betangan warino garanga i mbaaj ndet ngefa Sinig o sip ma daara den a Sinig soom yoqu no ke o jixara yaam Tafsir Hama Ba yete garna Saalum yaaga Saalum a moka a soɓa maaga taara Siriñ a soɓuma kon ñoxor ke fa den yaam jixar rek xottun Fuuta ta jixara bo maaga ndaa yete garna koy a soɓa a Sinig taara ka wa maaga kon jixar ke fa den ta moof ma ñootnuwa Lat Dior a gara leyin kene te leyne a faaxa ye xam ɗeetin a jega o sirnum oxa refna meen ten Hama Ba o taalu be um boog a buganga waaj jixaar ten a ɓeka xalwa ta ɓekin xalwa a leyne ɗeetanam a ɗatale Lat Dior a ni'a ta jeg ñaal tadik kam a ndoka sutwiid a leyne Lat Dior fene o tewa waaɗ ka a Sinig jixar iniran to xene ke ta leyang fo ke refna no ten fogre nda comme tegina jega na diine tax ke da njambin da yoonoyo fo ten ta Lat Dior a ɓaat no leyo ten ta leyne mbaaj yo. Xam ɓaato Ngalaxaaɓ, xano yoon fa Sayer Mati fene refna tawes, xano yoon fa Abdou Olimata Xuma, nda xene ret ke Abdou Olimata Xuma soom na ret ka fa Tafsir refna tawes. We yoqna ten ndet ke kam recevoir ka den, yaam cambarof fop, cambares fop um coxangan den, ret betik yoqta um bugatanga ret, jeg kiim doole yaga Matar Kala yiin ponkol kene ndefna cambarum ken mbaag na a ñox, nda Tafsir Xama Ba koy ten ref jawrin fe ñoxaluna retel xana ret. Lat Dior leyne kon a faaxa, fat i mbaaj de mbaaj a ɗeetoyo bes fa Lat Dior a kalkin bes fa ba ande bes fa bes nangamo ñaal na xik rek yoqu ten te waaja départ it rip a fe a yo ngaɗa yen ca yen saax le nande nene a maya xa qur, saax le niɓ'a yaga mbengano lem lang jege caate mayu yaga njege a cinjale créer ooxu yaam ndeera ñoxala Tafsir Xama Ba fa Coumba Ndofen fa maak fo mene i moof na leya a fi'a xa kiid 100 fa xa kiid 800 fa xa kiid xa tadaq xaye yaag saate fene jega fuleer na xa kiid 100 soɓ kiran meen, to a jega caate fa caate kene maak na, nda koy a jega caate teɓ ka ndef na meen, meen a soɓu den, parce que ka miñ te départ a fe'a yo ngaax caate ke ndef na meen fop yaga njege xa qur rek njegu, te roka kam xa quraxe rek ka betida a sinig, a sinig yege Lat Dior oxe gara. A fadid. Bo a kooma fa bes fa te moof bo njolor na te commencer a ɓeeda a bugo fadiid na takusaan andoona yee wiin we ñaama gigim we ngima fop a sutwayo, wene we cer nje'a, wene we mbakwa, te jagan na heure naaga, parce que cedo yo a anda ne maata ñaaƴta, anda ye maat na takusaan o leŋ xatliran, te jagan heure takusaan faaga da ngar ba njel marud Sayer Mati leyne i mbudu njuli takusaan, da mbudwa njuli takusaan, a ɓaato ŋaay a mbaɗik mbino ngoor yaaga maadoxa maaga mbino ngoor oxe garta nene tag jam goɗiran fa 2 kilometre, nda o maad yeta départ it na nges na o Jaxaaw ka ta ŋaay ba pare a weec safele. Safele de ño'an una. De ño'an una yeta ŋaay na ba ƴuta lay hey Boucar Ngoni fe ndeɓum te a ta leyne safele paaloxe cooxaxama weecanum de to meɗatam fo teex nda ɓisiiden da ɓisiid safel ta leya Boucar e rok ween yaam meɗatam. Boucar o Ngoni xot safele a roku Lat Dior ye de njulna takusaan ta leya dene i ndetanga koy bo an me maada refna njool yaxgu na saq na dalde yaxgula no ngang na ba dad ten refu maada sinig cambar ke fop a leyelo ten, we mbelna xa piloor fop a leyelo ten. Lat Dior takusaan a fadiid no mbino ngoor maad ka moof bo pis ke mbidoyo mbine Boucar o Ngoni fe saqna dalde yaxgule de mbind ina in way meta moof na maaga njoorun xa piloor maaga wondu da mbi ma ɗomu. Maaga mbino ngoor. Mbino ngoor ten refu mbeto ngene o nana ye mbeto ngaan mbino ngoor avant ñoxale jeg ka da mbi ma tig ɗomu a mbarma wiin mayu a ndokoyo kam mbine nda a sinig ka miño mbaane ye da and na ye o mbeta jega to ande o mbetonge mete xatna rek da kafo maada ƴuf fo ten. A ñooma a foga no stratégie ke de ñoxortoogena. Wala wiin mbaag u plan a ñoxo da ngoto maada ƴuf fo ten ande o mbeto ngene o maad rek na widel coup d'état miña meen fe. Refe buleet daal. Kaga coup d'état reɗu. La suite. Da maada ƴuf fo o maad Coumba Ndofen fa maak Lat Dior in Sayer Mati na ndamay a mbara o maad yaam a mbara a Boucar o Ngoni, Boucar o Ngoni rimu semu fa maak saax la ƴuf leŋ jaɓate moof dam xaw kidi saax le ƴuf da ndok kam mbine a soɓ maag a soɓ Coumba Ndofen a jega jigeenum wa ndef na meen te leyogel Selbé fa maak fa Selbé fa ndeɓ teno toubab o sereer ka yooɓ u ndetar fa maak fa ndetar fa ndeɓ a jega nga da ngooya o ndeɓonge ndeɓaan a ngooya maak oxe maakaan ten tax u ta leyel da leya Selbé fa ndeɓ ndeɓaan a soɓ koy ye Sayer Mati départ a ye ta leyna kaaga Sayer Mati yit Lat Dior Ngoni Latir Tafsir Xama Ba xooyaan a xooya Sayer Mati a leyne o xene. O tew a waaɗ ka, ndaa bon mbadna bo ta jeg bo sot oɗa guuɗanga o tewo teɓoxa, o maako xa fat o guuɗ o tewo teɓoxa. Ka jega ciiɗa maaka ka ndefna fa den. Ceddo yo refooga waliw fe kaga Lat Joor a an no rew waaga. Kene at un meen. Wala kaga ɓisiid un meen ye ta réussir na no mbetonge rek, a rok kam mbine, a nanga selbe fo maak o ɓay lara pokin, a doonin no pisuma waɗik Kajoor xaada te rip. Sayer mat xota selbe fa ndeɓ fe, a xaad rip. Yata fadna, Lat Joor a leya xene Tafsir xama ba leyne ka Lat Joor te Lat Joor i mo rayo kam jiwil fe te a xaada rip. Lat Joor a xaad rip, a déposer ma a selbe fa maak ba pare sa dak wi a xaad Kajoor, a xaƴ ma selbe fa maak sa soogo dakwiid Ñooro. Selbe fa ndeɓ faaga xama ba laya Sayer Mati ɓisiida nuun, ndaa refe soxna of, ndaa fata ciyel a Abdou Kane, Abdou Mouhamed Kane. Ab selbe fa ndeɓ faaga ciyel a Abdou Kane. Tena wene leyan selbe fa ndeɓ, wene leyan ndeɓaan, ndaa yen l'islam o rokanga ten da ngot gon sereer le jeg ona a mbalbat in, a ngot a gon selbe faaga an in gon lakas. Selbe fa ndeɓ faaga da ci'na Abdou Kane, Abdou Kane a rim teen a Astou Kane. Abdou Kane refa Kaneen fene Kaolack, ten sinju Kaneen, a rim ma Astou Kane fa Ousmane Kane. Da ngota Astou Kane a ci'na taaw a Khalifa Babacar fe taaw Aladji Malick, ta rim teen a Cheikh Tidiane fa Abdou Aziz fo Pape Maodo fe retna fede faak. Selbe fa maak a ɓisel Kajoor, ten rimu Fatma Thioubou. Fatma Thioubou a ci'el a Moustapha fe taaw Serigne Touba, ta rim teen a Gaynde Fatma de la Cheikh Mbacké. Kene taxe inu i numtuwiid rek na ñoxale. A siniga ndal fo njago njaaxɗat, ande oxe betna den maada gata o jaxaaw, nda a njega o jaaxɗat, ta xooy maad we fop, gouverneur ke fop da ngetiid, ta leya dene o mbet a jega, nda o mbetonge i ande meta inoorna, yaam inoore no saax le, yaam o mbet a jegooga kam saax le koy. Sereer a miña jeg a ɗeet lax maad we fop a mbokatoor we maad una, yaam lam songo juwa leyin wene a jega teen wa anderna no mbetonge tig. We maad na mbetonge leya we mbetna in daal ka niyoogu gon roog la ilaha illallah, yede ñoxorel Allahu akbar, a ñoxortel Allahu akbar la ilaha illallah, to we mbada ngirsa rek, nda ku da mbada ngirsa a ngawa kidi da sona wene Allahu akbar, Allahu akbar, te wene daal we mbetna in daal gon roog a niyoogu yo da yiif den a mboɗax de yaago dongole Ñooro ref ka te o dongole Ñooro ref ka, yaam wana leya kene njege no tundo lene mukk a mbaro mbeta in jege ndeer mi, yaam Kajoor ceddo ndef ma Lat Joor maaga inoor u ceddo yo, wene mbet ke ina ni'a ala kene o dongole Ñooro betu in den fop da d'accord no dongole Ñooro betu den koy te teno. Kon en résumé, Pape Malick, kene refu a ñoxale. Kene rimu a ñoxale koy. Voilà, donc andame Pape Malick tige jega solo lool, te ref première partie ne xaja perandale, te ref histoire ne mete commencer it na jega solo. Mbino ngoro nga koy andame maga i ndeyka, cameraman fe oxey signaler a xam xaƴa après i leyanga maga mbino ngoor. Prochaine fois xan i continuer inoyo ngot taat mbino ngoro ngene ndak fo continuer. I a fiya ngaan koy, kon ka i ngid mang sant ang, mbugo leyong rek xa refu xa ñuxro faxe ando naye teno leyka ke ando naye ten refu fogole sereer we Senegal, ando naye mu kiina refna xan waago ɗeet nan gilu histoire nene leyona, te ref koy ka ando naye ka jeg na solo yo, parce que wiin nan nena wo a mbara mbago ngay nakel kene ware waago mo. I cosaan ne leyta noona xaye o sereer yaaga a jega ka te re ina, to ne raconter tona histoire nene a jega no ka te duq na ten o ndik. Kon xaye il est grand temps o sereer a waro an ke te refna, in boog i mbaro an ke i ndef na, ande i mose ngajaay no fop koy, yaam a ñoxale ne leyta noona fo ne te expliquer ta noona bo no mbino ngoor a kaga de moom kacaay refe ta. Kon Pape Malick, vraiment in way simna tang, njegano o ɗayo maak, ngid mang to sant ang to ngaƴang fo roog, leyange daal meen o teg ka ɓayof rek no mbino ngoro nge, xaƴa xan i ndak wiid teen no ka moƴna yaaj ngotit mbino ngoor koy ɗeet koy ne réponse ne refit ka manam, parce que a fiya nen a jega wa lulena manam a ba a ndak wiid, a fiya nen aussi. A ñoxa ɗikandale a ɓaata jeg, ɗikandala koy maaga i andu o baak a continuer a koy, parce que in buga ndet bo no ka ando naye te refu histoire Maba, astafirla, Serigne Bour Sine fo xe ando naye te refu Khadim Rasoul. Kaga yo aussi xan i ndakwiid taaga. We ando naye we ngaƴ ta yiif setana la toute nouvelle chaine Baol News, Pape Malick, i ngaƴong o dalfo tagor fo fogole. Iyo, Sylla, ke commencer it uma rek um ɓaat ka o faktit, um leye maxey gidma saate fe fop, simna den, simnang comme ne simnit onga yem commencer a waxtaan le, gidma o fog sereer fop no wena mbuud kanoyo a nan gilooxin ne ley uma yit, wasana den xaq, waasnuwa den. A nana ngayo teen ka ando naye refe neen saytane yo, a refa nga ka ando naye a jofa to a fela den, roog damu teen. Leya ye sereer daal fo mu ta waag na ref, fata nan giloox a kima leene da leyna ye jom le sereer a jeg na yaa fo maak wa bo neeke adna suptoox ba tax i mbeece sereer i ndef. Fat i ngumnoox njala sereer, yatam wo fu jom a jegu tena ante ku o fi'a fa sereer to te ref ka faax na nation fa lakas fu garna ka leyka ye andumo xeene sereer o tiga faaxanga, a bonanga koy sereer fog ke taaga. Kon sereer, yasam roga wasa nuun meen. Nda i ndakwiid ande kene tigo rek ka xew ina meen, i mbetan wan wiin wa maad una den, mbetan wun we mbetan wuna in. Kene ɓaat na xew ren, i mofa nga bo xa qiid xa poye keke jeg na yit, xan wiin a mbetan wan, nda wena mbug ko mbetan wan madirano yo. Kon kene refe ka i maad na, ka i leyena yo. Mi moom bugo leya nuun ne lire ima kayit ga im mata bindena um jangin, o kiin maadun a wetan win, o kiino xa maad una te wetan wamo ten, a leyam ten faley fa leeru yit. Nu mbasanamoyo xaq, maxey simna fop, wagimo refa kon simna oxu refna no gonum, nda maxey simna fop, simna radio tooki, leya ye yasam roga maad noora in suivi fa bo ando naye me i mbasit na i ɓaato commencer it meen sag mbamir, a fela nga roog fo lakas ku doon na ten. Jerejef. Voilà, donc Pape Malick, comme ne laytanoona xaye, i ndefoyo no jamano fa ando naye ga i nana jangaru te leyel coronavirus. Nan nene jeg anga kam histoire ne duqa teen o ndik, xaye a re anga wo xaye, xan nu ndef maak wa miñ na fo an xan nu leyka o fogole te ref ka ando naye a mbarano mbago njeg comme ka waag na aara den wala te waago gaynaaka den? Jangaru fa nan nene jeg anga, o maad ka xooya yaal xa andaxe na leyel saltigi. Saltigi anda ke waral na gon saltigi? Ka jeg sali, ten ref ñaani ken nana sereer a leya ye aco ñaan, ñaan refe a sereer, sal refa sereer. O maad a xooy anga wene njeg na xam xam, yaal xa ɗaɗaxe den fop, da ngar ta leya dene salyo tigi ndax saytane fene sutu meen, salyo tigi ndax jangaru feke sutu meen mba warke. Ta xooy saltiki ka da mbokatoor, da leya dene jangaru fa nan nene jega de, te ref coronavirus fene xewna. A soɓ angan camano kaga, maad ka xooy ka den de coronavirus xan andu teen te fat i mbi keke fo keke ndax rok ke meen. Nda yit xana leye, xana ley maad we, wo fe Bumi Somb, o fadanga fato ley Sosombe oxu gen na Mbengaan ba garat Somb, oxu gen na Somb ba garat o Mbengaan. Etat urgence a inu, o maada garanga a cooxa o yeyene xe ta faka qiina ley o maada le o kiina waaga ta sutoor no mbin nene ret no mbinana, nda ba o Sosomb a ret o Mbengaan, ba o Pengaan a garat Somb, ba kiina inorat o Jaxaaw ret Ñaxar. Xano maada ley kaaga, xana respecter in. Oxu ando naye inora Ñaxar garo Jaxaaw to geniro ma, o maada jengong. Nene o maada fi'oogu ya jangaru fa nan nene rokna no saax, a ndef yit no sadaxta a ñanayo boya saltiki ke mbokatoor na leye jangaru fe wax deg a wata refa meen. Naga refoogu. Nda jangaru fa nane mot anga rok no saax yit, xan o maada inange sax kelfa ka in, kelfa ka ando naye comme jangaru o joola jeg a meen. Léeg-léeg ta rok una saate, rok anga no saate, kelfa fu ta rok na no mbindof o leye ba kiina gefiidat mene fidel mbindof yit, o leya dene ban ngef kat no mbin no leŋ, ban ngeɗ kat laalo, ba kiina xeɗidat laalo no mbindes, xano leyin bo saate fa fop a nanin, wu ndefna mandu no mbindof ngar kate ma. Jangaru fa nan nene rok anga no saax kene ka jegoogu, o maada leyin we te sipna no saaxa ke ta jeg na, a leyin we ndefna caraaf ke, leyin we ndefna yaal pin ke, leyin saate fa fop e selew boya jangaru fa wodna. Jangaru fa wodanga, nu ndakku no ka nu nde'na, yaam jangaru fu jafanan ne ke ɓeera meen ba son a wara weke jangaru fa na gar meen warke, nda yu ta mosna ɓeer meen koy, nene o maadoxe refna meen a leyna, nene o maadoxe te soɓoog na meen a leyoogu i, inchallah. Voilà, merci beaucoup Pape Malick Talla. Kene re'u émission in, te ref émission mbéraan gari an cosaanof. I ngar u mene xaye no saate fe na leyel o Mbengaan, ɗeetiid u meen ba in caac in, te ref o koor o maak oxa andoona yee yaqe cere ne, oxey fi'aa teen ka jegna solo, te layel Pape Malick Diouf. O Mbengaan koy, comme ne nu nga'tuna, site historique o, manam saate cosaan o. Kon aussi comme ne da ɗeetanoyo, a jega ka warna meen te ref nen ku ta waag na ref ka andoona yee a waa dimle saate fe, yaam a fi'a neen ga'iim meen courant to saate fo njegu solo yo, saate fa refna cosaan o. Kon koy kaaga aussi autorité ke a mbara mbaago nqaƴ teen yiif, surtout autorité ke andoona yee no commune ne nu mbogna, mais aussi autorité ke andoona yee den matuyo mene. To oxene refna Pa Malick o, da nqaƴtinoyo yiif, a njeg na da mbarna njalit fo ten bo kene fañ o mo a refa ka andoona yee ka war o ref a safe te bindel a geekel ka jegna solo yo, yaam kene in xa caaƴ axe i soxla'aan. Kon Talla, kene re'u émission ne. I simna téléspectateur ke setanoogna in, simna population Mbengaan we andoona yee den moofu meen assister kene andoona yee ten refu émission ne, rew fo goor, maak fo xa caaƴ. Simna aussi caaƴ in fene i soɓaanoyo meen ndiiki, Mor Ndiaye fo yaal saate fe, te ref chef du village fe fo imam fe. In way simna den a paax. Waaw, simna xa caaƴ xa koor axe yit fop. Kon kene re'u émission nuun. I cooxa nuun rendez-vous quinzieme fa lakas, manam ñaal xarɓaxay fo ñaal ɓetik ku refna rek xan i ɗeet koy o maak to histoire ne, comme ne i ndeytuna mbino ngoor, xan i ndakwiid meen ndalfo continuer in. Kon kene ten re'u émission ne i mbiyanoog na nuun mene sur la toute nouvelle chaîne Baol News. Wasalamalekum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.